Ai bayap song tini norok ni pakai kaisa kubi ko thuma tuwi phaika norok no koinai o kubi ko thuma no poilan sem pai thak jorate khnawi tangnan bagai o kubi ko thuma hanke ahai khoroksa sela sikla tei khoroksa bri sikli borok kaisa kailai mu panda o thangai borok mala laimani borok afron nuklai kheno borok sajak laikhe borok kok rok salaikha tei bongni nikuma rok salaikha abo haikeno belai ke khapulai mani bisingtui salsa borok abo haikeno jora sokpaike bongni bo kailai panda wngkha a kailai panda wngmani yagulo belai kheno bongni nukhung kwjang tei naithotok khlai borok nukhung khalai tongmani o chwla bihik no bo belai hamjago tei o buri bo bwsai no belai kheno hamjago phiaba salsa abo haikeno hamjaklai nukhung kwjang tongma jorao no o chwlani logi song o bukhuk bwrui bo sakhamya wngkha abo haikeno chem sakhamya wngnani chengkha aboni yagulo borok kwbangma thaio thangui hospital logo doctor rok naijakha tei abo haikeno bithi berai rok borok charikha haifano hamya abo haikeno kwtwkma sal lomkha trwk haifano bini sakhamya wngmani hamya khum abo haikeno bwsai belai khe wanajakha tei belai khe chinta rok nangjakha bo bihik no bahai khe o sakhamyani yakni hamri tubnani abo belai kheno bo wanajak tei belai kheno bo birma no laijak phia bwrui hingkha kepin bihik abo haikeno saimangkha je bo tei banchilia hinui abo haikeno salsa bihik bwsai no bini ganao ringui hai hinui saka ang to tei banchina muchung phano banchilia ang nono yakarui ang bahai thangnai hinui bo muktui sokorui kapkha a jorao bwsai belai khe hamjagui bo bihik no kwbagui abo haikeno belai kheno kapkha nang tangui abo hai kok rok sa hinui nono ang banchirinani bagui ang tabo posai togui tongo hinui bo bihik no hai hinui saka haifano bihik belai khe khanangjagui bo mokolni muktui orui bo bwsai no kwbagui kapkha kapmang bwsai bo belai kheno kapkha tei khorok nini no belai kheno khamlai tonglaikha borok hakhe bihik bwsai no hai hinui saka ang to tei banchilia ang to thwuisinai no phia ang thwuimani yagulo nung salbwswkni pore tei kubuni kwtal bwrui bai nung nukhung khapinai hinui bo bwsai no swngkha hake bwsai bono hai hinui saka jeswk nini mangkhorni tui raina sak jora tui ang kubuni kwtal bwrui bai ang nukhung khaglak hinui bo bwsai no bihik no bo abo haike kok rwkha hake bihik bo abo haike no bo kapte bo muktri laikha phiaba tei salni saltamni yagulong khe bihik o swngcharno yakarui thwuilangjakha phia bwsai belai kheno kha yokjakha kha khamai bo swlakma chawi kapkha bo bihik no kwthang khe tonina muchung phano bo toniwi manjalia bo kapmang sachung kwbangma bini wana oja abo hairok phaimang bo abono overcome khlainani bagui bo chaitokha haifano bo khlai manlia abo haikeno bo bihikni mangkhoro thangui salbrum no bo thangai bo kwbagui kabui bini bihikni
mangkhorno hake bihik bono kok ni abo haike no bini aje bwsai mangkhor thangthangai kapmang slak masawi bo nogo kifil phayo bo salsa ke abo haike no thangphirka taisa bini bihik ni mangkhoro bo mombati rok soknani bagui bo thangphirka bo aroni kifil phaipro khe sokbai kabui kifil phaipro khe bo bini buprang rok ni thani o kaisa balti nukha tei bo mangkhor ni kifil phaimani nukha hake bo buprang rok no hai ni singa manai nang o balti tui boroni phai nai hake buprang bukumui no hai hini saka kumui bayano kathang tongsani kok thaisa salangmani tongo tamo kok ni bukumui singa hake bo bukumui no hai hini saka kumui bayano hai hini sao ang thimani yakulobo nang ani mangkhoro phai tui misiui nang lepa phai nai bo sao bo ano sai kalang nai bo bukumui na saka hake bukumui bo wana jaka abo haike no tangai bo bini o manai no abo haike kok salang kana hingke bo busai no belai ke hamjak mani bagui belai ke bini khani maya no buino rinani musung yani bagui bo abo haike no buprang no bini mangkhor no misi uri paide nai bo saka hake bukumui belai keno khanang jagi haino hai kapphirka kapmang bo gobang slak masawi bo kapka tei abo haike bini logi song bono buni sai hinui songnani musung jagya bono karui tei kubuni bwrui bai bono kainani musung jagya aboni bagui bo bini mangkhor no sal brum no misiui torinani bo musung jago aboni bagui asala bo te kaijak liya te kubuni bwrui bai kaijak liya hinui bo sak khawa songui bo bihik ni mangkhoro haino hai kwlai bo kapphirka hake buprang rok bai bo mangkhor ni nogo kifili phailaka ang kha khlaio norok o je kubui kothoma no khnamani norok khao bahairok ma tongjaka tei bo norok ni bagui ang katal tubui phainai norok soya sak nai tongdi tei bo ang katal kaham